Romte bung 6. Khelhna sihsan theihna. Bang i gen dia leh hehpihna a khansem theihna dingin khelhna ah i om nilouh ding ua hia? Om nilouh lou hial ding. Eite khelhna lam a sisa khelhna ah bangchiin i hing thei lailai dia? Eite Khrist Jesu a baptis lut a om tengteng a sihna ah baptis lutin i om chih na thei kei ua hia? Huaiziakin a sihna a baptis lut a om in amah toh vuikhawm in i om uhi. Huchia Pa thupina in misi laka kipan a Khrist kaihthoh tak banga eite leng hinna thak a i khosak theihna dingin a sihna kibatpih a amah toh i kizop khit ngal leh a thohnawnna kibatpih in leng i kizom ngei ding uhi. I mihing lui a kiangah kilhden in a om samta chih i thei, huchia khelhna pumpi hihmanthat a a om theihna ding leh tua kipan a khelhna sikha a i omlouhna dingin kuapeuh sisa khelhna lakah a suakta ta hi. Huan Khrist toh i sih sam leh a kiangah i hing sam ding chih i gingta uhi. Misi laka kipan Khrist kaihthoh in a omta, a si nawn kei ding chih i thei ngal ua. Sihna in amah tungah thu a neita kei hi. A sihna khelhna lam a thu ah tangtawna dingin khatvei kia a si a, a hinna bel Pathian lam thu ah a hing ahi. Huchi mah bangin nou leng khelhna lam thu ah sisa in kisep unla, Pathian lam thu ah bel Khrist Jesu ah hing in kisep un. Huaiziakin na pumpi uh duhgawlna thumang dingin na pumpi si thei uah khelhna vaihawmsak kei un. Na pumpi hiangte uh leng diktatlouhna vanzat dingin khelhna kiangah pe phal sam kei un. Himahleh misi laka kipan hing nawn bangin Pathian kiangah kipia unla, na pumpi hiangte uh leng diktatna vanzat dingin Pathian kiangah pe phal zaw un. Noute dan thunuaia om hilou a, hehpihna nuaia om na hih ziak un khelhna in na tung uah thu a nei nawn kei ding hi. Khelhna sikhate Pathian sikha suahna. Bangchiin a hita dia leh dan thunuaia i om i hi kei ua, hehpihna nuaia om i hih zawk ziakin i khial ding uh ahi diam? Hilou hial ding. Kua kiang peuh ah leng a thumang dinga a sikha dia na kipiak un, sihna khopa khelhna sikha hiam, diktatna khopa thumang sikha hiam, a thu na man uh sikha na hi uh chih na thei kei ua hia? Himahleh Pathian kiangah kipahthu om hen, noute khelhna sikha na hita mahle uchin thuginpi a na kipiakna uh na lungtang taktak un na zui ta uhi. Khelhna laka kipan suahtaksak in i om ta ua, diktatna sikhate na hong hita uhi. Na sa uh hatlouh ziakin mihing danin thu ka gen ahi. Na sa hiangte uh nitna leh tatlekna dinga tatlekna kianga sikha dinga na piak phal bang un. Tuin na sa hiangte uh sianthouna dingin diktatna kiangah sikha dingin pe zaw un. Khelhna sikhate na hih lai un diktatna lakah na siang uhi. Huai na thil zahpihsate uah huailaiin gah bang ahia na muh zel uh? Huai thilte tawpna zaw sihna ahi. Tunah bel khelhna laka hihsiang a omin Pathian sikhate na hong hi un. Sianthouna mukkhop in na gah uh na nei uh a kei hiam? Huai tawpna tangtawn a hinna toh khelhna man sihna ahi ngala, Pathian thilthawnpiak bel i Toupa Khrist Jesu ziakin tangtawn a hinna ahi.